Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita sambung dengan chapter AC. Di sini kita ada calculation. Calculation sama aja macam DC. Kalau kita tengok pembahagian ni, masih sama calculation ni macam dekat dalam kita punya uh, DC ya. Maksudnya kalau kita nak cari voltage kat sini 10 bagi dengan total 10 tambah 20, 30 darab dengan 120, so akan dapat 40 kat sini, 80 kat sini. So actually dia punya calculation sama. Sama juga dekat parallel pun sama. 120 bagi dengan 10 kita akan dapat 12. Kemudian 120 bagi dengan 20 kita akan dapat 6. Dekat dalam parallel kita nak calculate I lagi senang. Itu kita nak bagi tahu kat sini. So total I dia jadi 18 lah. 12 tambah dengan 6. Pembahagian voltage bila kita ada dua, macam biasa kita kena settlekan parallel dulu, dapat R equivalent dia, R equivalent ataupun R total 2 dan 3. Kemudian baru kita bahagikan, sini dapat 80, sini dapat 40 volt. Sama step dia, tak ada perubahan. Yang ni tadi dah mention dekat dalam kita punya Google Drive, kita punya Google Meet tadi, square wave untuk pulse generator macam ni, untuk digital circuit. Dan juga kalau untuk motor tu stepper motor, kita ada pakai dalam stepper motor. Kemudian tube wave ialah untuk RC controller, tak kira lah drone punya RC ke, helikopter punya RC ke, ataupun car RC car ke, semua sama, dia pakai tube wave as long dia pakai microcontroller yang ada aerial tu. Kemudian kita ada pulse wave untuk kita pakai dalam servo motor dia pakai pulse wave untuk kawal 90 degree, 180, dia ada dia punya pulse dia. Contoh 45 degree 25%, sini 25%, sini 75% low, sini 25% high, dia akan create 45 degree dekat dalam servo motor. So bila kita bagi continuous, dia akan kosong balik 45, kosong balik 45, kosong balik 45. So dia punya pulse boleh dikawal. So ni dia kategori masih lagi dalam dia punya waveform contoh-contoh and then harmonic frequency kita dah mention. Harmonic frequency ni kalau kita nak paling senang dalam application kita, harmonic frequency ialah untuk kawal argon lamp. Dalamnya ada gas argon, Ag argon. Kita kena bagi dia, ni adalah pindah flow kita, kita kena bagi dia certain frequency, dan dalam bentuk cantik macam ni, straightforward, dia menghasilkan berlawan. Kita punya lampu sebenarnya dia berkelip berlawan yang cantik, jadi dia tak ada bad factor. Tetapi dalam bentuk tube yang biasa Philips tu, dalam bentuk tubes, ataupun dia ada satu lagi yang bentuk macam spring tu, spring macam ni. Kalau kita tengok dekat DIY ada jual tube yang bentuk macam ni, dia dua-dua ni dia tak berapa stable. Jadi dia punya bad factor yang dihasilkan, bad factor tinggi berbanding dengan yang biasa. Jadi dia susah untuk create harmonics frequency dalam bentuk yang tube macam ni. Jadi bad factor dia 12 malam ke atas, 12 AM, dia akan create berlawan mata yang sakit lah bila kita perhatikan dalam 50 seconds gitu. So ini harmonic frequency punya impact. So kita punya dulu adalah 60 Hz kita punya source voltage 240 volt TNB 60 Hz. Kemudian dia bertukar kepada 55 Hz. Now dia dah pergi kepada 50 Hz. So boleh tengok alasan yang diberikan oleh TNB, salah satu dia nak subline dia jauh sedikit bila frekuensi dia rendah. Ada kelebihan-kelebihan dan kekurangan yang dihadapi. Tapi kenapa main impingement factor boleh tengok dekat TNB perubahan ni.
what's happening in TNB actually itu. Dan it's not common lah, dekat US pun dulu ada tempat yang 60Hz dan ada tempat north side dia 50Hz. So boleh tengok kenapa. Dia ada dia punya sebab-sebab faktor-faktor dia lah. Dia katakan kat sini supply voltage power less I kuasa 2R less losses. Itu yang dia nak bagi tahu. Jadi dia punya loss tu kurang bila dia pakai hertz yang tertentu. Dan dia ada standardized dia lah. So macam kita dulu 60Hz dia ada standardized dia mesti dalam range ni. Sekarang dah 50Hz ada range dia juga lebih kurang titik bulan ni juga 49.98 hingga 50.02 kita punya. Grounding ni penting supaya kita punya main DB di trigger kalau ada power losses ni grounding. Kalau yang biasa ni supply yang macam ni, kalau kita perasan dekat blender kita, dekat kita punya rice cooker, toaster, kalau kita buka serentak memang berasap lah dekat situ. So itu yang tak ada dia tak trigger sampai last minute baru dia trigger sebab tak ada ground. So kita punya tu bahagian ni motor dan generator. So dia masuk secara sedikit dalam motor and generator. Tak ada gambar kat sini. So motor dengan generator kita pakai commutator, AC inductor motor, universal motor, alternator, ni semua beza-beza. Commutator is a segment reserve loop connection brushless. Dia lebih kepada brushless punya type. Kemudian motor dia adalah produce torque. Kemudian AC inductor motor memang hanya dekat motor, generator tak ada, jarang ada. Dekat AC motor ni biasa paling senang parut kelapa lah, blender, itu AC motor lah. Universal motor dia boleh jadi AC, boleh jadi DC. Ini special universal motor. Motor lain tak boleh dapat lah. Contoh untuk small machine such as portable drill. Portable drill kalau kita perasan ada jenis portable drill kita direct boleh plug in, boleh pakai plug. Dan ada portable drill yang kita pakai kita boleh pakai bateri dan juga boleh pakai plug. Ini jarang lah kita jumpa kat sini tapi ada jual. Kemudian alternator paling senang alternator car lah, alternator untuk kereta, untuk hidupkan kereta bila kita start kunci. So phases itu bahagian motor dah habis. Now kita masuk phases. Phase angle untuk 3 phase. Kita kalau tengok dekat 3 phase, kita ada wire warna merah, wire warna kuning dan wire warna biru. Setiap satu wire dia bawa 240 volt. Dan setiap satu dalam segi dia punya oscilloscope kita akan nampak dia phases dia different. Merah dengan ni 120, lepas kuning dengan biru 120. So dia ada phase angle 120 setiap satu. Apa kegunaan dia? Untuk create voltage. Contoh 240 darab dengan 1.73 ini juga skill untuk dapatkan 415 volt. Itu kita punya 415. Setiap satu connection ni merah, biru, kuning. Dia ada Y connection dengan delta connection. Ini delta. Ini delta, ini Y. Y connection. So kedua-dua ni berguna dalam start up kat mana? Untuk start up motor. Motor-motor yang high torque, berat, tinggi-tinggi dekat industri, dia perlukan torque yang tinggi. Jadi dia dipasang dengan keadaan Y atau delta, depend pada application. Apa kelebihan-kelebihan yang ada antara dua motor ni? Kalau kita pasang high punya voltage dengan high punya speed, kita akan pakai Y. Kemudian kalau kita pakai low speed tapi kita perlukan torque yang tinggi, kita pakai delta. Ini contoh-contoh application. Contoh mesin untuk potong stainless steel. Contoh. So itulah bahagian AC ni. Jadi kita akan sambung dengan kita punya lab dan juga assessment.